Apa-apa jonasi jonasi. Padahal si Ajam nih bagus. Hah, udah lah. Assalamualaikum. Salam. Eh, Bingung amat kelihatannya, Bang. Iya, Pak RW nih. Ah, Si Ajam, kenapa dia? Dia pengen masuk negeri juga sekolahnya. Wah, nengnya bagus. Emang bagus, tapi Ya. sistem zonanya ini kagak masuk akal. Oh, pemerintah urusannya itu. Ya, iya, sistem zonasi. Anak saya masih pada masuk negeri. Waduh, gampang. Ah, gampang-gampang aja, gue udah nawarin tuh. Ya. Oknum sekolahan, kata suruh nyiapin duit 10 juta. Kita mau Nah, kalau ikut saya, nggak usah bayar, Bang. Beneran. Iya, Tolongin Pak RW dah. RW tahu jalannya nggak bisa anak saya masuk negeri? Maksudnya lewat belakang. Lah belakang. Apalagi lewat belakang. Wah, tahu persis saya emang. Bukan. Tiap hari saya lewat sono. Ya, ya udah kalau gitu. Iya. Maksudnya Pak RW lewat belakang pakai jalur orang dalam. Bukan, ini kan sekolahan. Ah. Ya, kita lewat belakangnya gitu. Terus anak saya gimana? Ya anak itu mau urusan lo. Ya, bisa jalan-jalan.